mga idol, oh, gaano kalaki, oh. Oh. Lapad, grabe. Mamaw na mamaw talaga. Ito yung literal na mamaw. Oh, yun yung kamay ko. Naliit ang kamay ko eh. Grabe, lapad mga idol, oh. No? Laki niya, no? Nice catch. Super mamaw na tilapia. Grabe na dis mga idol. Wow, tagos na tagos yung bala, oh. Grabe laki, oh.